Dans l'ombre d'une salle de classe bondée à la Sorbonne. Un regard furtif de Clément m'a transpercé le cœur, révélant un amour interdit que je n'osais pas nommer. Ce soir-là, sous la pluie parisienne, ses lèvres ont effleuré les miennes, scellant un pacte de passion et de secret qui allait nous détruire et nous reconstruire. Mais comment aurais-je pu deviner que derrière son sourire énigmatique se cachait une trahison qui ébranlerait mon âme, me forçant à choisir entre l'amour et la vérité dans un monde qui nous jugeait sans pitié? Je m'appelle Nicolas. Et tout a commencé ce jour d'automne à Paris, où les feuilles jaunies tourbillonnaient comme des souvenirs oubliés. Assis au dernier rang de l'amphithéâtre, j'observais distraitement le professeur discourir sur la philosophie existentialiste de Sartre. L'ennui m'envahissait, jusqu'à ce que mes yeux croisent ceux de Clément. Il était nouveau, avec ses cheveux châtains légèrement ondulés et un air de mystère qui le distinguait des autres étudiants. Son regard, d'un bleu profond comme la Seine au crépuscule, s'est accroché au mien un instant de trop. Mon cœur a bondi. Une sensation inconnue m'a envahi. Était-ce de la curiosité? Ou quelque chose de plus profond? De plus dangereux? Dans mon esprit, les pensées tourbillonnaient. Pourquoi ce garçon m'attirait-il ainsi? J'avais toujours cru que mes attirances étaient passagères. Des caprices de l'adolescence que j'avais enfouis au plus profond de moi. À 22 ans, étudiant en littérature, je me cachais derrière des livres et des amis hétérosexuels, feignant une normalité que je ne ressentais pas. Mais Clément, il représentait tout ce que je craignais et désirais. Après le cours, je l'ai vu ranger ses notes avec une précision presque obsessionnelle. J'ai osé m'approcher, prétextant une question sur le syllabus. Salut. Je m'appelle Nicolas. Tu es nouveau ici, ai-je dit, ma voix tremblant légèrement. Il a levé les yeux, un sourire timide aux lèvres. Oui. Je viens de Lyon. Clément. Enchanté. Sa poignée de main était ferme, chaude, et un frisson m'a parcouru. Nous avons discuté brièvement de banalités sur la vie parisienne. Mais chaque mot semblait chargé d'une électricité invisible. Rentré chez moi, dans mon petit appartement du Marais, je n'arrivais pas à chasser son image. Pourquoi mon cœur battait-il si fort? Était-ce le début d'une amitié? Ou le prélude à une chute? Je me suis couché, l'esprit en tumulte, ignorant que ce geste silencieux au dernier rang venait d'ouvrir la porte à un tourbillon d'émotions. Les jours suivants, nos rencontres se multiplièrent. Clément et moi partagions des cafés après les cours, déambulant le long des quais de Seine. Il me racontait son enfance à Lyon, élevé par une famille conservatrice, catholique pratiquant qui voyait le monde en noir et blanc. Mes parents attendent de moi que je suive le chemin tracé, études. Mariage. Enfant, confia-t-il un après-midi, sous un ciel gris. Ces mots résonnaient en moi comme un écho de mes propres luttes. Ma famille, originaire de Normandie, n'était pas différente des valeurs traditionnelles ancrées dans la terre française, où l'homosexualité restait un tabou murmuré dans l'ombre. Pourtant, entre nous, une connexion se tissait, subtile et irrésistible. Un soir, lors d'une fête étudiante, l'alcool aidant, nous nous sommes isolés sur un balcon. Nicolas. Il y a quelque chose en toi qui me trouble, murmura-t-il, ses yeux plongeant dans les miens. Mon souffle s'est coupé. Était-ce une confession? J'ai hésité, le poids de mes doutes m'écrasant. Moi aussi. Clément. Mais j'ai peur. Peur de quoi? De moi-même. De la société.
De ce que cela impliquait dans une France encore divisée sur les droits LGBT. Malgré les lois progressistes. Cette nuit-là, nous n'avons rien fait de plus que parler. Mais les mots échangés étaient comme des promesses chuchotées. Le lendemain, le doute m'assaillit. Étais-je prêt à affronter cela? Dans mon journal intime, j'écrivais, Clément me fait sentir vivant. Mais cette vie est-elle la mienne? Ou suis-je en train de me perdre dans un mirage? Les conflits intérieurs grandissaient, me déchirant entre le désir et la raison. Clément, de son côté, semblait plus assuré. Mais je percevais des ombres dans son regard ou des secrets qu'il gardait jalousement. Au fil des semaines, notre relation évolua. Nous passions des heures à la Bibliothèque nationale, discutant de Proust et de Rimbaud, auteurs qui parlaient d'amours interdites avec une poésie qui nous touchait au cœur. L'amour n'a pas de genre? Nicolas, dit-il un jour, citant vaguement un poète. Ces paroles m'apaisaient. Mais au fond de moi, une voix murmurait, et si c'était une erreur? Ma famille m'appelait régulièrement. Ma mère s'inquiétant de ma vie solitaire. Trouve-toi une gentille fille. Mon fils, disait-elle, ignorant tout de mes tourments. Un après-midi pluvieux, Clément m'invita chez lui. Un studio modeste près de Montmartre. Assis sur son lit, nous écoutions du jazz français. Et soudain, sa main effleura la mienne. Le temps s'arrêta. Je t'aime? Nicolas, murmura-t-il. Mon monde bascula. Était-ce réel? Je l'embrassai. Un baiser doux, chargé d'années de répression. Mais aussitôt, la panique m'envahit. Que faisais-je? Dans ma tête? Les questions fusaient, et si on nous découvrait? Et si cela détruisait tout? Clément sentit mon hésitation. Qu'y a-t-il? Demanda-t-il. Blessé. Je balbutiai des excuses, prétextant un mal de tête, et parti en courant sous la pluie. Seul dans la rue, les larmes se mêlaient aux gouttes. Pourquoi fuyais-je l'amour? Était-ce la peur du jugement? Ou quelque chose de plus profond? Une trahison envers moi-même? Cette nuit-là, je ne dormis pas, hanté par son regard déçu. Clément m'avait ouvert son cœur. Et j'avais reculé. Le lendemain, je lui envoyai un message, pardonne-moi. J'ai besoin de temps. Sa réponse fut laconique, prends-le. Mais au fond, je savais que le temps ne guérirait pas mes blessures intérieures, il les approfondirait. Les mois passèrent. Et notre relation devint un mélange de joie et de tension. Nous nous voyions en secret, évitant les regards indiscrets. Paris, ville des amoureux, devenait notre refuge et notre prison. Un soir, lors d'une promenade au jardin du Luxembourg, Clément me confia un secret, j'ai déjà aimé un garçon. À Lyon. Ça s'est mal fini. Mes parents l'ont appris et m'ont forcé à partir. Ces mots me glacèrent. Était-ce un avertissement? Mon propre passé me rattrapait, une brève aventure au lycée. Vite étouffée par la honte. Dans mon esprit, les doutes s'amplifiaient. Et si Clément n'était pas sincère? Et si c'était une phase? Je me torturais, imaginant le pire. Pourtant, ces gestes tendres me faisaient fondre. Un week-end, nous partîmes à Versailles, visitant les jardins royaux. Là, sous un soleil timide, il me serra la main. Avec toi, je me sens libre, dit-il. Mais la liberté avait un prix. De retour à Paris,
Un ami commun me glissa, Clément traîne avec un certain Julien. Tu sais qui c'est? Julien? Un nom inconnu. Mais qui planta une graine de jalousie. Cette révélation me rongea. Était-ce de la paranoïa? Ou une intuition? Je confrontai Clément. Mais il n'y a. C'est un vieux ami? Rien de plus. Ses yeux évitaient les miens. Le mensonge? Mon cœur se serra. Dans la solitude de ma chambre. Je pleurais, pourquoi l'amour est-il si douloureux? Pourquoi ne puis-je pas lui faire confiance? Les conflits intérieurs atteignaient un paroxysme, me poussant vers une décision que je regretterais peut-être. Les soupçons grandissaient comme une ombre sur notre relation. Julien. Ce nom hantait mes nuits. Qui était-il? Un soir? Après un cours. Je suivis Clément discrètement jusqu'à un café du quartier latin. Là, je le vis rire avec un jeune homme aux cheveux noirs. Leurs mains se frôlant subtilement. Mon estomac se noua. Était-ce de la trahison? Rentrer chez moi. Je m'effondrais. Les larmes coulant librement. Comment peut-il me faire ça, pensais-je. Le cœur brisé. L'amour que je croyais pur se révélait empoisonné par le doute. Le lendemain. Je l'affrontai. Qui est Julien? Demandai-je. La voix tremblante. Clément blêmit. Un ami d'enfance, répondit-il. Mais son hésitation le trahit. Nous nous disputâmes violemment. Des mots durs fusant comme des poignards. Tu me mens. Après tout ce qu'on a partagé, criai-je. Il pleura. Avouant enfin, Julien est mon ex. Il est revenu dans ma vie récemment. Je ne sais pas quoi faire. Ces paroles me transpercèrent. Une trahison. Pure et simple. Mon monde s'écroula. Comment as-tu pu, murmurai-je, le quittant en claquant la porte. Seul. Les pensées m'assaillaient. Était-ce ma faute? Avais-je été trop distant? Trop craintif? Dans mon journal. J'écrivais, l'amour LGBT en France est une bataille constante contre soi-même et les autres. Clément m'a donné l'espoir. Puis l'a arraché. Les jours suivants furent un calvaire. Je l'évitais à l'université. Mais chaque regard croisé ravivait la douleur. Clément tenta de s'expliquer, Julien représente mon passé. Toi mon avenir. Mais les mots sonnaient creux. La jalousie me consumait, me rendant amer. Un après-midi. Ma mère m'appela. Tu sembles distant. Nicolas. Tout va bien? Je faillis tout lui avouer. Mais la peur m'en empêcha. Oui. Maman. Juste les études. Mensonge sur mensonge. Au fond. Je me sentais isolé dans une société où les couples gays étaient acceptés en surface. Mais jugés en profondeur. Clément, de son côté, luttait avec ses propres démons. Il m'envoya une lettre, je t'aime. Mais Julien me rappelle qui j'étais avant de me cacher. Ces mots me touchèrent. Mais la colère l'emporta. Nous nous réconciliâmes temporairement lors d'une soirée à la Bastille. Pardonne-moi, implora-t-il. Ses yeux emplis de remords. Je cédai. Embrassant sa vulnérabilité. Mais le doute persistait. Et si c'était une erreur, me demandais-je constamment. Notre relation devint plus intense. Marquée par des hauts passionnés et des bas dévastateurs. Un week-end à la campagne. En Normandie. Nous offrit un répit. Marchant sur les plages. Il me confia, mes parents ne comprendraient jamais. Ils me renieraient.
Ses peurs miroitaient les miennes. Pourtant, la trahison avec Julien planait. Je découvris des messages sur son téléphone innocent. Disait-il. Mais ambigu. La fureur m'envahit. Tu joues avec moi, accusai-je. Il n'y a. Mais les larmes trahissaient la vérité. Cette fois, la rupture sembla inévitable. Je ne peux plus, dis-je. Le cœur en miettes. Seul dans mon appartement. Je hurlais intérieurement, pourquoi l'amour doit-il être si cruel? Pourquoi ne puis-je pas trouver la paix? Les conflits intérieurs s'intensifiaient, me poussant vers l'abîme. Les semaines suivantes, je tentais de l'oublier, me jetant dans les études et les sorties avec des amis. Mais Paris me rappelait lui partout les cafés, les ponts, les rues pavées. Un soir, je croisai Julien par hasard. Clément t'aime vraiment, dit-il. Surprenant. Mais il est déchiré par son passé. Ces mots semèrent le doute. Étaient-ce de la manipulation? Ou une vérité? Mon esprit tourbillonnait, dois-je lui donner une chance? Ou protéger mon cœur? Clément réapparut. Suppliant. Julien est parti. C'est toi que je veux. Nous passâmes une nuit à parler, déversant nos âmes. J'ai peur de te perdre, avoua-t-il. Moi aussi. Mais la confiance était brisée. Comment reconstruire, me demandai-je. Notre amour, teinté de drame français, ressemblait à une tragédie de Racine aux passions exacerbées. Destin contrarié. Pourtant, une lueur d'espoir persistait. Lors d'une manifestation pour les droits LGBT place de la République, nous nous retrouvâmes côte à côte. Les slogans résonnaient, amour pour tous. Clément me serra la main publiquement. Un geste audacieux. Mon cœur gonfla. Mais au fond, je savais que les secrets n'étaient pas tous révélés. Qu'y a-t-il d'autre, pensais-je. Suspicieux. La révélation vint brutalement. Clément avoua, Julien n'était pas juste un ex. Il m'a aidé financièrement quand mes parents m'ont coupé les vivres après avoir soupçonné mon orientation. Un chantage émotionnel? Mon indignation bouillonna. Tu m'as utilisé comme échappatoire, accusai-je. Il pleura, non. Je t'aime. Mais la douleur était trop vive. Je partis, le laissant en larmes. Dans la solitude, les émotions m'engloutissaient. Phénomène et compassion se mêlaient. Clément était victime de sa famille, de la société. Mais sa trahison me blessait profondément. Dois-je pardonner, me torturais-je. La France, terre de liberté, semblait ironique face à nos luttes intimes. La rupture fut dévastatrice. Un ouragan émotionnel qui balaya tout. Je bloquai Clément, évitant tout contact. Mais les souvenirs m'assaillaient, ses rires, ses caresses tendres, ses confessions chuchotées. Pourquoi ai-je tant aimé, me demandai-je. Le cœur en lambeaux. Paris devint un labyrinthe de douleurs. Chaque coin de rue évoquant notre passé. Un soir, ivre dans un bar gai du Marais, je confiai à un inconnu, l'amour m'a trahi. Ces mots compatissants n'apaisaient rien. Clément tenta de me reconquérir par des lettres poignantes. Sans toi, je suis perdu, écrivait-il. Ces paroles me touchaient. Mais la colère dominait. Il m'a menti, me rappelais-je. Mes amis, ignorant tout, me conseillaient, trouve quelqu'un d'autre. Mais qui? Mon identité LGBT, encore naissante, me rendait vulnérable.
Dans mon esprit. Les débats rageaient, suis-je condamné à la solitude? Ou dois-je risquer à nouveau? Un appel inattendu de ma famille amplifia le chaos. Mon père, sentant ma détresse, insista, reviens à la maison. Fils. J'hésitais, craignant leur jugement. Pourtant, je partis pour Normandie, espérant guérir. Là, face à la mer agitée, je pleurais, Clément. Pourquoi m'as-tu blessé? Les vagues semblaient répondre à mes tourments intérieurs. De retour à Paris. Une rencontre fortuite avec Clément au Louvre changea tout. Devant la liberté guidant le peuple de Delacroix. Nos regards se croisèrent. Nicolas, murmura-t-il. Les yeux rougis. Nous parlâmes des heures. Déversant griefs et regrets. J'ai eu tort de te cacher, Julien, admit-il. Mais ma famille m'étouffe. Il révéla l'horreur, ses parents. Apprenant son orientation via un cousin. L'avait menacé de déshéritage. Julien était son allié secret. La compassion m'envahit. Tu aurais dû me le dire, dis-je. Ému. Mais la trahison persistait. Comment te faire confiance, demandai-je. Ses larmes coulèrent, je ferai tout pour te prouver. Nous nous embrassâmes. Un baiser chargé de désespoir et d'espoir. Pourtant. Au fond. Une voix murmurait, est-ce suffisant? Notre relation reprit. Plus fragile. Plus intense. Nous affrontions les démons ensemble. Un dîner chez des amis gays nous offrit un aperçu de normalité. Vous formez un beau couple, dirent-ils. Clément rayonnait. Mais je percevais son anxiété. Mes parents appellent demain, confia-t-il. La peur le rongeait. Le haut trao survenait brutalement. Clément reçut un ultimatum familial, reviens à Lyon. Ou on te coupe tout. Paniqué. Il envisagea de partir. Je ne peux pas les défier, pleura-t-il. Mon cœur se brisa. Et nous, criai-je. La dispute éclata. Des accusations fusant. Tu choisis la facilité, l'accusai-je. Il répliqua, tu ne comprends pas la pression. Seule cette nuit. Je m'effondrai. Pourquoi l'amour exige-t-il tant de sacrifices, pensai-je. Rage et empathie se mêlant. Clément était piégé par des traditions françaises archaïques. Malgré les progrès sociétaux. Je l'aimais. Mais la douleur était insoutenable. Le lendemain. Il disparut. Un message, je pars pour Lyon. Pardonne-moi. La trahison ultime. Furieux. Je le cherchais partout. Appelant ses amis. Rien. Il m'a abandonné, réalisai-je. Dévasté. Les jours suivants furent un enfer émotionnel. Je errais dans Paris. Hanté par son absence. Était-ce tout faux, me torturais-je. Une lettre arriva, Nicolas. Je t'aime. Mais je dois affronter ma famille seule. Ne me cherche pas. Ces mots me déchirèrent. Compassion pour son combat. Fureur pour son choix. Il me sacrifie, pensai-je. Amer. Pourtant. L'espoir persistait. Je décidai de le poursuivre. Prenant le TGV pour Lyon. Mon esprit bouillonnait, je ne le laisserai pas partir sans lutter. À Lyon. Je le trouvai chez ses parents. La confrontation fut explosive. Clément? Reviens avec moi, implorai-je devant eux. Ses parents. Choqués. Hurlèrent, sortez d'ici. Notre fils n'est pas comme ça. Clément?
pâle. Hésita. Nicolas. Va-t'en, murmura-t-il. Les yeux emplis de terreur. Blessé. Je partis. Le cœur en cendres. Il a choisi de réaliser je. Effondré. De retour à Paris. La dépression m'engloutit. L'amour LGBT est une guerre, pensais-je. Phénomène envers une société hypocrite. Mais au fond, je compatissais à Clément, victime de l'intolérance familiale. Les mois suivants furent un vide abyssal. Sans Clément, Paris perdit son éclat. Je me noyais dans les études, évitant les lieux partagés. Mais les souvenirs m'assaillaient. Cruels et tendres. Pourquoi n'a-t-il pas lutté, me demandais-je. La rage bouillonnant. Un soir, un appel anonyme, Clément va mal. Mon cœur bondit. Était-ce un signe? Je rappelai. Découvrant un ami de Lyon. Il est déprimé. Ses parents l'étouffent. La compassion l'emporta sur la colère. Dis-lui que je pense à lui, dis-je. Ému. Mais intérieurement, le conflit rageait, dois-je le sauver? Ou me sauver moi? Clément réapparut via un email, je regrette tout. Peux-tu me pardonner? Ces mots ravivèrent l'amour enfoui. Nous commençâmes à correspondre en secret. Des lettres chargées d'émotions. Chaque jour sans toi est une torture, écrivait-il. Moi, tu m'as brisé. Mais je t'aime encore. Notre connexion renaissait. Virtuelle mais intense. Pourtant, les secrets persistaient. Il avoua, mes parents me forcent à voir une thérapeute pour y guérir. L'horreur m'envahit. Thérapie de conversion? En France? Illégale mais pratiquée dans l'ombre. Ma fureur explosa, c'est de la torture, pensais-je. Je l'encourageai, quitte-les. Viens à Paris. Il hésita. Déchiré. Ils sont ma famille. Ces mots me blessaient. Et moi? Suis-je rien, répliquai-je. La tension montait. Nos échanges devenant des batailles émotionnelles. Un appel nocturne, Nicolas. J'ai peur. Sa voix brisée me déchira. Viens, implorai-je. Le climax arriva quand il s'enfuit. Arrivant à Paris. Amaigri. Les yeux hantés. Je l'ai fait pour toi, dit-il. Tremblant. Nous nous embrassâmes. Larmes coulant. Mais la joie fut éphémère. Ses parents le traquèrent. Appelant la police pour enlèvement. Absurde. Mais terrifiant. Confrontés. Nous nous cachâmes. Pourquoi nous haïssent-ils, pleura-t-il. Mon cœur saignait, parce que l'amour comme le nôtre défie leurs normes. Les nuits étaient des tourments. Ces cauchemars me réveillant. Je les ai trahis, murmurait-il. Je le consolais. Mais intérieurement, je rageais, ils l'ont détruit. Une lettre de sa mère, revient. Où tu es mort pour nous. Cruelle. Dévastatrice. Clément s'effondra. Peut-être devrais-je retourner, dit-il. Ma panique, non. Ils te tueront l'âme. La dispute éclata. Des cris résonnants. Tu es faible, accusai-je. Regrettant aussitôt. Il partit en pleurs. Seul. Je m'effondrais, ai-je poussé trop loin? La culpabilité m'engloutit. L'amour est-il égoïste, me torturais-je. Le lendemain. Il revint, tu as raison. Je choisis nous. Soulagement immense. Nous planifiâmes une vie ensemble. Loin des ombres.
Mais le passé frappa, Julien réapparut, offrant de l'aide. Il peut nous protéger, dit Clément. Jalousie ressurgit, encore lui. La révélation, Julien était un activiste LGBT. Aidant Clément contre sa famille. Honte m'envahit. J'ai mal jugé, admis-je. Ensemble, nous affrontâmes les parents lors d'une rencontre tendue à Lyon. Votre fils m'aime, déclarai-je. Leur fureur, c'est contre nature. Clément? Fort. Répliqua, c'est mon choix. Ils le renièrent. Mais il tint bon. De retour à Paris. Libéré mais brisé. J'ai perdu ma famille, pleura-t-il. Je le serrai, tu m'as moi. Pourtant. Les cicatrices persistaient. Nos nuits étaient hantées par des doutes. Suis-je assez, me demandai-je. Lui, et si je regrette? Les émotions s'intensifiaient. Notre amour devenant une forteresse contre le monde. Les épreuves nous avaient forgés. Mais les blessures saignaient encore. Clément, marqué par le rejet familial, sombrait parfois dans la mélancolie. Sans eux. Qui suis-je, murmurait-il. Je le soutenais. Mais intérieurement, la peur grandissait, perdra-t-il l'espoir? Notre amour, profond, était teinté de tristesse. Un soir, lors d'une promenade sur le pont des Arts, il s'effondra, je ne mérite pas ça. Ses larmes me déchirèrent. Si. Clément. Nous méritons le bonheur. Mais ces doutes m'infectaient. Et si c'était une erreur, pensais-je. Le cœur lourd. La crise culmina quand une lettre anonyme arriva, Clément. Reviens ou paix. Menace de ses parents? Panique nous saisit. Ils ne lâcheront pas, pleura-t-il. Je rageais, nous combattrons. Mais au fond, l'épuisement m'assaillait. L'amour vaut-il cette souffrance? Nous consultâmes un avocat. Découvrant des harcèlements illégaux. La bataille judiciaire commença. Drainante émotionnellement. Clément, témoignant, revivait les traumas. Ils m'ont forcé à nier qui je suis, sanglota-t-il. Ma compassion débordait. Mais la colère envers eux bouillonnait. Pendant le procès. Une révélation choquante, sa mère, autrefois amoureuse d'une femme, avait réprimé ses sentiments. Hypocrisie pure. Clément, effondré, elle m'a projeté sa haine. Phénomène et pitié se mêlaient. Comment pardonner, se demanda-t-il. Le verdict, protection ordonnée. Parents condamnés à distance. Victoire amère. Clément, libéré. Mais hanté. J'ai gagné. Mais perdu tant, dit-il. Notre étreinte fut chargée de soulagement et de chagrin. Avec le temps, nous guérîmes. Installés dans un appartement à Montmartre, nous construisîmes une vie. Clément reprit la peinture, exprimant ses émotions sur toile. C'est thérapeutique, confia-t-il. Moi, j'écrivais notre histoire. Cathartique. Pourtant, les ombres persistaient. Un appel de sa mère, pardonne-moi. Réconciliation? Clément hésita. Déchiré. Elle souffre aussi, pensais-je. Empathique. Il accepta une rencontre. Tendue mais humaine. Je t'aime? Malgré tout, dit-elle. Larmes aux yeux. Pas de miracle. Mais un pas. Clément rentra transformé, j'ai fermé le chapitre. Notre amour s'épanouit. Plus fort.
Lors d'une Pride à Paris. Main dans la main. Nous marchions fiers. Nous avons survécu, murmura-t-il. Aujourd'hui. Des années plus tard. Nous sommes mariés. Symboliquement. L'amour LGBT en France. Avec ses luttes. Nous a rendus résilients. Clément me regarde, merci d'avoir cru en nous. Mon cœur gonfle, toujours. Mais au fond. Les cicatrices rappellent, l'amour est une bataille. Mais victorieuse. Nous vivons. Humains. Imparfaits. Dans une France évoluant vers l'acceptation.